akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Yesu, Yesu, Yesu. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Baba akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu akutawale. Mwambie Yesu
Amen. Amen. Tumbe Bwana utukufu. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana tukufu. Amen. Tuimane chubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah. Fate za mikono. Ijambo ryawe nukuri. Ineza yawe itagira umupaka. Ingezeho ndahibona. Semeni amen. Hallelujah. Semeni hallelujah. Hallelujah. Buriya. Ngai fata mikoro sobana. Amen. Sobana. Amen. Bani gomushi. Amen. Barikiwe mpaka ushaka. Amen. Buriya. Satani ntagira umugozi azahambirisha abantu. Shetani hana kamba ya kuwafunga watu. Mzuvisi wine twatuzinana. Nimesikia kwa sasa tukicheza hapa. Shetani zisanga umugozi wonyine wifitiye akaba ari guhambiriza. Shetani anakupata na kamba yako, hiyo ndio atakufunga nayo. Yaza akagusanga uri mu bitekerezo byinshi. Anaweza akakupata ukiwa kwa mafikra mengi, akama kufungisha bya bitekerezo. na anakufunga na hayo mawazo. Kandi si umugozi we yazanye, ni wowe yasanganye ibitekerezo byinshi. Na si kamba aliyoileta, bali ni mafikra yako aliyokupata nayo. Akaza agasanga ufite ibindi bintu urimo uhugiyemo. Anakuja na kukupata kwa vitu zingine ambazo unazubalia. Akaba ari byo guhambirisha. Na anakufunga na hizo. Ukaba mu materaniro. Utakuwa kwa ibada. Ku mubiri. Kwa mwili. Ari ku mutima utari hano. Bali moyo hayuko hapa. Ukumva waje guterana ugataha uko waje uje hano materaniro. Unasikia umekuja kushiriki lakini unarudi vile umekuja. Ubundi yo twaje guhimbaza Imana. Tukija hapa tumekuja kumsifu Mungu pia kumwabudu. Tukumva ijambo ry'Imana ligakomeza ibyo twari dufite. Na kulisikia neno na kuendelea kushikamanisha yale ambayo tunajua. Tugataha tumerewe neza. Na tunarudi tukiwa sawa. Hallelujah! Amen. Semeni hallelujah. Niyo mpamvu rero nuzozuza hano. Ndiyo maana ukija hapa usugerageza uburyo bwose. Jaribu kwa namna yote. Uhimbaza Imana. Msifu Mungu. Uramye Imana. Mwabudu Mungu. Uvuge ukomera kw'Imana. Sema ukuu wa Mungu. Uvuge ubutsinzi bw'Imana. Sema ushindi wake. Imana yo mwisho. Mungu wa mbingu. Izahindura ibikomeye kuri wewe. Atabadilisha makuu kwa maisha yako. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Amen. Twagiye tubona ineza y'Imana gusoma Tumeenda tukiona ni kugira gucyo. Kwa kucheza tu hivi. Tubona ineza y'Imana. Tukaona wema wa Mungu. Turabagabo bo kubihamya. Sisi ni waume wa kushuhudia. Bali Imana yakoze ku buzima bwacu. Kuna kile Mungu amekifanya kwa maisha yetu. Amen. Semeni amen. Hallelujah. Kandi hari abandi bazakena ngo baze, abandi bafatishije. Abandi bafatishije ibintu zashushe bigeze iriya. Eti wengine wakuje kama vitu zimeshashika. Ubundi ubabashe kota umuriro w'abandi. Umekuja kuota moto wa wengine. Ugomba kuzoza ucana wawe nawe ukagira uruhare runini cyane. Lazima nawe ujukumike. Nkunda kubivuga cyane. Napenda kusema. Kiyo turi mu kiriyo. Tukiwa kwenye matanga. Ubundi twese tuba tuwaje kugira ngo duhumurize abantu bafite ibyago. Sote tumekuja ili tuweze kuwashika wale ambao wamekuwa na majanga. Umuntu icyo yakagombye gufasha. Lakini unapata kile mtu angelisaidia. Akakigumana. Anabaki nacho. Kugira ngo bigaragare ko ababaranye nabo. Ili aonyeshe kuwa ana uzuri pamoja nao. Kandi afatikanyije nabo kuramya no guhimbaza. Na akiambatana nao kusifu na kuabudu. Arashobora kuvamo ihumure rikomeye binyuze muri wowe. Inaweza ikatoka faraja kuu kutoka kwako. Ndio mpamvu rero bavandimwe. Ndio maana ndugu zangu. Ibivugiki kugira ngo dufatikanye twese. Ili tuambatane sote. Shetani ntaguhambiriza umugozi. Shetani asikufunge na kamba uliyokuja nayo. Ahubwo wibohore. Bali jiweke huru. Kugira ngo uyu mugoroba utaramira Imana. Ili jioni kama hii umwe na Mungu. Mimi nimekuja nikasema Mungu atakifanya kitu. Kuna kile Mungu atakifanya. Amen. Umepiga vizuri. Alafu Niumva tumsifu Mungu. Uhaguruke. Ukiweza simama. Niumva wonezerewe gusa wicaye. Na ukisikia unaweza ukafurahi ukiwa umekaa. Ni sawa. Gusa iciza n'ukutahura Imana. Chema ni kumtafakari Mungu. Kumva Imana. Sikia Mungu. Satani nakuye mu bitekerezo.
Kohimana icyubahiro. Tunaweza tukampa Bwana utukufu. Muzamura amaboko yanyu maremare cyane. Nyosha mikono yenyu kabisa. Namwe bari hano bamwe bazamure. Nanyi pia. Samuka. Baba we. Soshi Yesu imtendeti Balaba tuba ula Balaba imine iseba Balaba tuba ula umo Balaba imine iseba Malaika ilongo ya mwepoloe Malaika ilongo ya Inabaki chawonaga Inawaselera babilongo bayaya Bayemine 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 isiwa Bayemine Bayemine isiwa Baba we Bayemine Bayemine isiwa Baba Bayemine Bayemine isiwa Aiwe Bayemine Bayemine isiwa Baba we Bayemine Bayemine isiwa Bayemine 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 isiwa Baba we Bayemine Bayemine isiwa Tu
Turaguhimbaje Kristo, wastahili sifa na shangwe na utukufu. Senga kwacu Mana kugereho, imbaraga zawe zikomeye n'ubutsinzi bwawe nizo duhimbaza ku manywa na nijoro. Turashima izina ryawe rikomeye Mana. Muririmbyi aravuga ngo nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru ryongana n'iryawe Mana. Niyo mpamvu Yesu dushima gukomera kwawe. Niko umwanditsi yavuze kuko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru dukwiriye gukirizwamo usibye izina ryawe Mwami Yesu. Ngwino bane natwe muri gahunda zose kandi Mana utunezeze. Imbaraga zawe zikomeye zibashisha abavuga butumwa, zibashishe buri wese kumva wowe icyo ushaka ku buzima bwacu. Ineza yawe n'urukundo rwawe Mana bitagira umupaka bitugereho uyu mugoroba none mu izina rya Yesu, amen. Semeni haleluya. Mshafiti nyota. No. Dakika 5. Curanga umukunga wo guhudumia kugira ngo tukomeze.
dusenge. Amen. Ah. Bwana asifiwe. Haleluya. Ayumbe bamwe bazavuga ngo bamwe barafashwa. Mwombezi mmoja huo anasema ati wameshikwa. Niho narinkisha ku kera baba bacuranze. Mimi ndio watani nilikuwa karibu naingia. Accompagnement. Bwana. Nande accompagnement yaranani? Accompagnement kama imenishinda. Zama Ngeko gucuranga nk'umunota umwe. Kugira ngo dusengere kino kitera. Pamoja. Gitaramo. Tuombe ibada hii. Kubera umuyobozi yayoboye. Gacuranga. Ah! Turaguhimbaje Mana Israheli. Tuguhaye icyubahiro nyiribihe we. Waba icyubahiro Mwami Yesu. Tugushimiye